Здравствуйте. Бу бүгүн солнечный коллекторга отзыв биэриэм этэ. Туттубуппут 5-6 сыл буолла. Хаһан ылбыппын уже өйдөөбөппүн даҕаны. Бу күөл үрдүгэр олорон эрэ ууну үчүгэйдик туттабыт. Ол иһин сылаас уу наар баар буоллун гына бу солнечный коллектор буламмыт атылаһан тутта хаһыдьабыт. Бу хаамый кэбирэҕэ трубка. Киһи олох харыстыан наада. Онтукайын харыстаабатахха то онно-манна син биир алдьанар баһылаах. Ону ол тыалга алдьанан хаалбытын бу кыра лайфхак бар. Бу роса бытыккатын маннык төбөтүн маннык быһан баран бу пластмасстарын ханна эрэ бэрийэн-бэрийэн баалан ураа сүппүн. Мантыкайдарын. Уонна этэҥҥэ оннук булбатым. Ону ити бу роса бытыккатын быһаммын хайаатым. Олох бу үчүгэй. Хамсаабат. Бэккэ тутар эбит. Вот. Онон туһанын ити уу наар баар. Бу хотоҥҥо киирэн таххан иһэн ити уу араазы ылан дьиэҕэ киллэрэн дуу, ханна эрэ туттар сиргэ туттан дуу. Уопсайынан олох абыраллаах штука. Олох түүннэри-күнүстэри ити уу баар. Рекомендую.